maluk Ajente ba Mudansa sira hotu, hamutuk ho ha'u Lidania iha programa Juventude Timorense ba Mudansa, Casa Produção Audiovisual. Iha edisaun ohin loron, ha'u sei lori ita-boot sira atu hatene atividade husi voluntáriu Timor-Leste Youth for Change 10 nian. Ita-boot sira kuriozu atu hatene saida maka voluntáriu sira halo, mai ita akompaña hamutuk. Olá, belun foin-sa'e sira. Ha'u Celsa Sabi Rogério. Ha'u kontente loos bele selesionadu no hola parte iha voluntáriu Timorense Youth for Change. Ha'u sente kontente tebes tanba bele hola parte nu'udar voluntáriu ida iha Timorese Youth for Change ida-ne'e tanba iha ne'e iha kolega barak ne'ebé maka mai husi munisípiu ne'ebé maka la hanesan, ho koñesimentu no mós kapasidade ne'ebé maka oioin, hodi nune'e ami bele aprende hamutuk liután iha produsaun audiovizuál ida-ne'e nian. Iha programa Timorese Youth for Change, ita la'ós aprende de'it oinsá atu halo vídeo, maibé ita bele aprende buat barak, ezemplu hanesan critical thinking, lideransa, oinsá bele teamwork ho di'ak ho ita-nia grupu. Nune'e ba ha'u ida-ne'e importante ida atu sai bukae ida ba ha'u ba futuru oin mai iha ha'u-nia karreira. Timor-Leste Youth for Change hanesan programa ida husi Casa de Produção Audiovisual ne'ebé mak loke oportunidade ba joven sira kona-ba audiovizuál no média ne'ebé mak sira sei prepara iha futuru mai. Buat ne'ebé ami aprende iha Timorese Youth for Change maka oinsá atu kaer kámera no konfortavel ho kámera, no oinsá atu sai ema ne'ebé maka profisionál liu ba iha kámera ninian. Durante semana hira nia laran ha'u aprende barak liu iha oinsá atu konfortavel iha kámera nia oin, oinsá atu foti foto ou videografia ne'ebé ho nia istória rasik, produsaun dokumentáriu filme barak. Durante ne'e ha'u aprende barak ba iha média ninian, tanba ne'e oportunidade ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u labele atu estraga de'it, tanba ne'e barak liu tempu ne'ebé mak ha'u uza, hanesan editing, no mós kameramen, depois ha'u mós aprende mós ba iha presenter. Esperiénsia ne'e la'ós aumenta de'it ami-nia skill no kapasidade, maibé muda mós ami-nia maneira hanoin, atu nune'e bele sai joven ne'ebé maka kriativu hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. Joven sira ne'e sai fali ajente ida ba mudansa. Se hakarak atu haree mudansa iha sosiedade, tenke liuhusi joven sira mak sai be hanesan be ruin ida ne'ebé mak doko mudansa saida mak sira hakarak atu haree iha sosiedade. Dezeju boot ne'ebé maka ha'u ko'alia ba iha CPA, ou Casa de Produção Audiovisual nian, atu nune'e sira nafatin loke sira-nia programa Timor-Leste for Change ba joven sira, atu nune'e joven sira nafatin iha kapasidade ou aprende kona-ba audiovizuál nian. Ha'u-nia esperansa ba CPA, liuhusi programa Timorese Youth for Change, nafatin loke oportunidade ne'e ba joven sira, atu sira bele aprende barak liután iha área dijitál, no mós sai hanesan konfortavel ba kámera, no sai hanesan foin-sa'e ida ne'ebé maka iha responsabilidade. Belun sira, mudansa boot hahú husi asaun ki'ik. Mai ita hamutuk sai joven ne'ebé responsavel no kriativu. Maluk Ajente ba Mudansa sira hotu, ida-ne'e mak rohan husi atividade voluntáriu 10 nian. Ita-boot sira atu hatene di'ak liután kona-ba ami-nia atividade, keta haluha akompaña edisaun sira tuirmai. I adeus! Camera rolling. Three, two, one, action. Pergunta ne'e, pergunta kedua. Di'ak, ha'u sente kontente tebes. Ha'u-nia dezeju boot ba iha CPA. Olá, ha'u-nia bespera. Ulang. Nah, kita cut.